sókun. Ẹni bá máa yẹ ní jogún ayé, ẹni ò máa yẹ èyí o ẹ máa kú ìyà. Ayé má ṣe bí kò má sọmọ mi o, ayé. Ẹfun ò ní mú agbe tèmi kó má lè kárò. Èdì ò ní di àlùkò tèmi kó má lè kóṣùn. Ayé ò mà ní ṣe lékelèké tèmi kó má lè kẹfun. Bí ọjọ́ bá yọ, alà kárí ayé, àlà kanlẹ̀ báyìí ní ti Òṣùmàrè. Ẹgbàágbèje òkùnkùn níbẹ̀ lóde ọ̀sálú ayé. Ṣùgbọ́n ẹyọ̀kan ìmọ́lẹ̀ ní í ṣọkọ fún gbogbo wọn o. Ìbà yín gbogbo, ìbà yín o gbogbo ẹ̀yin àgbààgbà tí ń bẹ nílẹ̀ káàárọ̀ oòjíire. Ẹ̀yin ìyá mi Ọ̀pákẹ́ Ọ̀làkẹ́ Ajíbọ́lá ọmọ Ẹdun, ọ̀rọ̀ tí ń gbénu lédè dún yùmùyùmù mo ṣèbà yín o. Mò kí gbogbo etí àti ojú tó wọn fọ́nrán yìí pé ẹ kú dédé àsìkò yìí o. Èmi ọmọ yín náà rèé o, àyànfẹ́ Olódùmarè. Kí ni a tún fẹ́ bára wa sọ ní ọ̀tẹ̀ yìí? Òun náà ni à ń pè ní àlá lílá. Mo fẹ́ ká sọ̀rọ̀ nípa àwọn àlá, ká sọ̀rọ̀ nípa àlá àti àwọn ìtumọ̀ àlá kọ̀ọ̀kan. Nítorí a ò ní lè sọ gbogbo ẹ̀ tán, ṣùgbọ́n ẹ jẹ́ kí a fi ẹnu ba àwọn àlá kọ̀ọ̀kan. Ẹ̀yin ènìyàn mi, àlá lílá jẹ́ ọ̀nà kan gbòógì tí Elédùmarè máa fi ń bá àwa ènìyàn sọ̀rọ̀ nínú ayé. Àlá máa ṣiṣẹ́ atọ́nà sí ìrìn àjò ẹ̀dá nínú ayé. Fún ìdí èyí, ìwọ tó bá ń lá àlá, tó sì ń rántí, mo kí ọ kú oríire o, nítorí pé oríire ńlá ni. Àmọ́ ìwọ ẹ̀dá tó ń bẹ nínú ayé tó ń sùn tó ò lálàá, tàbí òun lálàá ò rántí, á dáa kó gbé ìgbésẹ̀ sí ọ̀rọ̀ ayé rẹ o. Nítorí bó o bá kọ̀ bó o bá gbé ìgbésẹ̀, tí irú onítàn máa fi jù sínú ọ̀fìn ayé, ẹ ò ní mọ̀ o. Mo sì gbà á ládùúrà pé lágbára lọ́wọ́ Elédùmarè a ò ní jì sí ọ̀fìn ayé o. Ẹ má jẹ́ kí a fa ọ̀rọ̀ yìí gùn ẹ̀yin ènìyàn mi, ṣé ẹ mọ̀ pé mi kúkú nífẹ̀ẹ́ sí ká máa gbára wa ní àkókò púpọ̀ jù. Tí ènìyàn bá lá àlá wípé òun rí ejò ní àdúgbò òun, tí ènìyàn bá lá àlá wípé òun rí ejò ní àdúgbò òun, kí ni àlá yìí túmọ̀ sí? Ó túmọ̀ sí pé ọ̀tá pọ̀ fún onítọ̀hún ládùúgbò rẹ̀. Kí onítọ̀hún kó ṣọ́ra, kó ṣọ́ ara rẹ̀ gidigidi, kó sì kún fún ọ̀pọ̀lọpọ̀ àdúrà. Nítorí àwọn bàbá wa máa ń sọ wípé alágẹmọ tí ń rọra rìn ikú ń pa á. Tábélè ṣe ọ̀pọ̀lọ́ tí ń fojoojúmọ́ ayé, aláǹgbá tí ń fojoojúmọ́ ayé jọra ìmọ́lẹ̀. Kí onítọ̀hún kó ṣe kí ni, kó ṣọ́ra gidigidi ní àdúgbò náà, kó sì má dáhùn sí ohun tí kò kàn. Ẹ̀kejì, tí ènìyàn bá lá àlá wípé òun ń sin ejò nínú ilé. Ìwọ tó ń lá àlá wípé ìwọ ń sin ejò nínú ilé, àlá yìí túmọ̀ sí pé onítọ̀hún yóò di alágbára tí gbogbo ayé yóò mọ̀ wárí fún. Yóò ní agbára tó jẹ́ to the extent ní pé gbogbo àwọn tí bá ń bẹ ní àdúgbò rẹ̀ ni yóò máa wárí fún. Òkìkí rẹ̀ yóò kàn, gbogbo ayé ni yóò sì ṣe kí ni, gbogbo àwọn tó bá wà ní agbègbè rẹ̀ ni yóò máa bẹ̀rù rẹ̀. Ẹlẹ́ẹ̀kẹta, tí ènìyàn bá lá àlá wípé òun pa ejò lójú oorun, ẹ̀jẹ̀ ejò yìí sì kan òun lọ́wọ́ ní ojú àlá yìí. Àlá yìí túmọ̀ sí pé onítọ̀hún yóò borí ọ̀tá rẹ̀. Àlá ìṣẹ́gun ni irú àlá báyìí, mo kí ọ kú oríire. Tí ènìyàn bá lá àlá wípé òun rí ejò nínú omi, àlá yìí túmọ̀ sí pé onítọ̀hún yóò rí ìrànlọ́wọ́ lọ́wọ́ ènìyàn. That is, àwọn ènìyàn yóò ṣàánú fún, àwọn tó mọ̀ àti àwọn tí ò mọ̀ yóò ṣe àánú fún onítọ̀hún. Tí ènìyàn bá lá àlá wípé òun rí ìbọ̀wọ̀ ejò
Gbogbo wa la mọ̀ nǹkan tí wọ́n ń pè ní ìbọ̀wọ̀ ejò, that is aṣọ tí ejò bọ́. Tí ènìyàn bá lálàá pé òun rí ìbọ̀wọ̀ ejò lójú oorun, àlá yìí túmọ̀ sí pé onítàn yóò rí ìrànlọ́wọ́ láti ọwọ́ ọ̀tá rẹ̀. Onítàn yóò rí ìrànlọ́wọ́ láti ọwọ́ ọ̀tá rẹ̀. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun rí ìbọ̀wọ̀ ejò, òun á fi ìbọ̀wọ̀ ejò yìí, òun á fi wé ara òun fi ń wé ara. Àlá yìí túmọ̀ sí pé ọ̀tá tí ń ṣe lòdì sí ayé onítọ̀hún á farahàn lójú ayé, á dá ọ̀tá rẹ̀ mọ̀ lójú ayé, á mọ̀ pé lágbájá ọmọ lágbájá ní í ṣe mí. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun rí ejò kékeré lójú oorun, irú àlá yìí túmọ̀ sí pé onítàn yóò rí ìṣubú láti ọ̀dọ̀ ọmọ kékeré. That is, ọmọ kékeré ni a máa gbé dìde láti mú onítọ̀hún, kí onítọ̀hún kó ṣọ́ra gidigidi fún ọmọ kékeré. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun rí ejò tó ti kú, òun rí ejò lójú oorun, ejò yìí sì ti kú. Àlá yìí túmọ̀ sí pé ìjà àjàdójú ikú kan yóò wáyé, kí onítọ̀hún kó ṣọ́ra rẹ̀, kó má dá sí ohun tí ò kàn, nítorí pé ìjà yìí, tó bá dá sí ìjà yìí, ó ṣeéṣe kó mú ikú lọ́wọ́, ó ṣeéṣe kó já sí ikú. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun rí ejò dúdú lójú oorun, àlá yìí túmọ̀ sí wípé ọ̀tá onítọ̀hún lágbára jù ú lọ, kó súnmọ́ Elédùmarè gidigidi, nítorí pé Elédùmarè ló lè bá ja ìjà náà ní àjàṣẹ́gun. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun rí ejò funfun lójú oorun, àlá yìí túmọ̀ sí pé onítọ̀hún ní agbára ju ọ̀tá rẹ̀ lọ, èyí tó túmọ̀ sí pé tó bá bá ọ̀tá rẹ̀ jagun yóò borí. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun rí ejò tó ń tu oró ẹnu rẹ̀ jáde lójú oorun, òun rí ejò tó ń tu oró rẹ̀ jáde ní ojú oorun, àlá yìí túmọ̀ sí pé ènìyàn ńlá, ènìyàn tó ní agbára ni ọ̀tá onítọ̀hún, èyí tó túmọ̀ sí pé tó bá bá jà láìsí agbára Ọlọ́run, ó ṣeéṣe kó má borí rẹ̀. Tí ènìyàn bá lálàá wípé ejò ń bá òun sọ̀rọ̀ lójú oorun, tó sì jẹ́ pé ọ̀rọ̀ tí òun àti ejò yìí jọjọ ń sọ lójú oorun, ọ̀rọ̀ tó ní ìtumọ̀, ọ̀rọ̀ gidi ni, àlá yìí túmọ̀ sí pé onítọ̀hún yóò rí oore àti owó àti ìrànlọ́wọ́ lọ́wọ́ ọ̀tá rẹ̀. Ṣùgbọ́n tí ènìyàn bá lálàá wípé òun ń bá ejò sọ̀rọ̀ lójú oorun, tó sì jẹ́ pé ọ̀rọ̀ tí wọ́n jọjọ ń sọ yìí bí ọ̀rọ̀ bí ìjà, ọ̀rọ̀ burúkú, àlá náà túmọ̀ sí pé onítọ̀hún yóò rí ìdààmú ńlá láti ọwọ́ ọ̀tá rẹ̀ wá. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun rí ejò tó ń jẹun lórí tábìlì, that is dining, ìwọ rí ejò tó ń jẹun, tẹ́jọjọ ń jẹun ní dining, tàbí orí ejò tó ń jẹun ní dining lójú oorun, àlá yìí túmọ̀ sí pé ọ̀rẹ́ yóò da onítọ̀hún, ìpínyà ńlá yóò wáyé láàrin òun àti àwọn ọ̀rẹ́ rẹ̀, that is ọ̀rẹ́ máa betray ẹ, kó ṣọ́ra, kó sì kún fún ọ̀pọ̀lọpọ̀ àdúrà. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun rí ejò ní ilẹ̀ aṣálẹ̀, tí ilẹ̀ náà sì tẹ́jú dáadáa, tí ò sígi, tí ò sí ewé kankan bẹ́ẹ̀, àlá yìí túmọ̀ sí pé onítọ̀hún fẹ́ rin ìrìn àjò ní kòpẹ́kòpẹ́, onítọ̀hún fẹ́ rin ìrìn àjò láìpẹ́ yìí. Nítorí náà, tí onítọ̀hún bá rin ìrìn àjò yìí, yóò ṣe alábàápàdé olè ọ̀gárá ọlọ́ṣà lójú ọ̀nà, so kí onítọ̀hún kó ṣe kíni, kí ó mọ̀ lọ. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun rí wèrè lójú oorun, tí wèrè yìí sì ń lé onítọ̀hún, àlá yìí túmọ̀ sí pé ní kòpẹ́kòpẹ́ owó á wá onítọ̀hún rí. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun yàgbẹ́ ní ojú oorun, èmi ò mọ reason tó máa fi lálàá pé òun yàgbẹ́ lójú oorun, bọ̀ ìwọ tó bá ń lálàá pé o yàgbẹ́ lójú oorun,
Àlá ìkìlọ̀ ni àlá yìí jẹ́. Àlá yìí ń sọ fún onítàn pé kí ó ṣọ́ra gidigidi, kí ó má dá sí ohun tí wọn ò bá pè sí, tàbí kó má sọ̀rọ̀ èèyàn lẹ́yìn, nítorí pé má sọ̀rọ̀ tó ò ní lè sọ lójú ọlọ́rọ̀, má sọ lẹ́yìn, nítorí pé àlá yìí túmọ̀ sí pé ohun ìtìjú kan máa ṣẹlẹ̀ sí onítàn, kí onítàn kó ṣe kí ni, kó ṣọ́ra gidigidi, kó má dá sí ohun tí ò bá kàn, kó má sọ̀rọ̀ ẹ lọ́rọ̀, kó má sọ lẹ́yìn. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun fún ènìyàn ní iyọ̀ lójú oorun, ìwọ tó lálàá tó rí pé òun fún ènìyàn níyọ̀ lójú oorun, tàbí wọ́n fún ọ níyọ̀ lójú oorun, àlá yìí túmọ̀ sí pé ìwọ yóò rí ìdùnnú lójú ọ̀nà ìrìn àjò ayé rẹ. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun gbé ọmọ tuntun dání lójú oorun, àlá yìí túmọ̀ sí pé oore ìdùnnú kan, oore ńlá, oore àgbàyanu kan ń bọ̀ ní ojú ọ̀nà, kó o kún fún àdúrà gidigidi kí oore yìí kó lè ṣe kí ni, kó lè tètè tẹ̀ ọ́ lọ́wọ́. Tí ènìyàn bá wá lálàá wípé òun gbé ọmọ tuntun dání lójú oorun, àlá yìí túmọ̀ sí pé ìpè ayọ̀ ńlá kan ń bọ̀ lójú ọ̀nà, kún fún àdúrà gidigidi. Tí ènìyàn bá lálàá wípé ọmọ tuntun yàgbẹ́ sí òun ní ara, ìwọ tó gbé ọmọ tuntun dání lójú oorun tó wá yàgbẹ́ sí ọ lára, àlá yìí túmọ̀ sí wípé onítàn yóò rí àánú gbà lórí ìdáwọ́lé rẹ̀ ní àsìkò náà. Bóyá onítàn fẹ́ dáwọ́lé business, ó wá lárú àlá bẹ́ẹ̀, èyí túmọ̀ sí pé àánú kan yóò dìde fún ọ lórí ìdáwọ́lé rẹ ní àsìkò náà. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun rí ara òun ní hospital, àlá tó dáa ni. Ó túmọ̀ sí wípé onítàn yóò rí àánú ńlá kan gbà, ṣùgbọ́n onítàn láti ṣọ́ra fún ọ̀rẹ́, kí wọ́n má bàá pa tí àánú náà bá dé nípa owú jíjẹ. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun rí ara òun nínú pósí, àlá yìí túmọ̀ sí pé àlá yìí ọ̀nà méjì ló pín sí. Ó lè já sí ikú tàbí ìràpadà fún onítàn, kí onítàn kó ṣe kí ni, kó kún fún àdúrà gidigidi. Mo gbà á ládùúrà lọ́wọ́ Elédùmarè pé a ò ní di ẹni àwátì o. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun fi ẹja ṣeré nínú odò, tàbí òun fi ẹja ṣeré ní etí odò, àlá yìí túmọ̀ sí pé ìkan nínú àwọn ẹbí rẹ tàbí ìkan nínú àwọn ọ̀rẹ́ rẹ ò ní pẹ́ bímọ. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun mu gàrí lójú oorun, ìwọ tó ń lálàá wípé òun mu gàrí lójú oorun, àlá yìí ń sọ fún ẹ wípé lẹ́yìn ìnira, ìdùnnú ń bọ̀ fún ọ lójú ọ̀nà rẹ o. Bí ènìyàn bá lálàá wípé eéwo mú òun ní ojú oorun, ó túmọ̀ sí wípé onítọ̀hún ò ní pẹ́ fúnyàn lóyún o. Kó máa múra kalẹ̀, kó bẹ̀rẹ̀ sí ní ra ẹrẹ ọmọ kalẹ̀ ní lókù o. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun ń kọ ìwé lójú oorun, àlá yìí túmọ̀ sí pé onítàn yóò rí àánú gbà lọ́wọ́ ènìyàn. Bí ènìyàn bá lálàá wípé òun rí òkú tó ti kú tí wọ́n gbé kalẹ̀ ní ojú oorun, àlá yìí túmọ̀ sí wípé ikú ń bẹ lórí ọ̀kan nínú àwọn ẹbí rẹ o. Kẹ́ ẹ kún fún àdúrà gidigidi. Tí ènìyàn bá lálàá wípé òun jẹ ẹja aborí lójú oorun, àlá yìí túmọ̀ sí wípé onítàn yóò di olórí níbi iṣẹ́ rẹ̀ tàbí nídìí òwò rẹ̀. Bí wọ́n bá fún ènìyàn ní ìgbín tàbí ejò lójú oorun, àlá yìí túmọ̀ sí wípé onítàn yóò rí ìdààmú nínú ayé o.
orí ò ní já rí ìdààmú o. Mo gbà á ládùúrà fún gbogbo etí àti ojú tó wo fọ́nrán yìí wípé ẹ ò ní rí ìdààmú o. Tí ènìyàn bá lálàá wípé kòkòrò bo òun ní gbogbo ara, ó túmọ̀ sí pé kí onítọ̀hún ṣọ́ ara kó má bàa rí ogun àìsàn. Tí wọ́n bá fún ènìyàn láṣọ lójú oorun, ìwọ tó lálàá wípé wọ́n fún ọ ní aṣọ lójú oorun, àlá yìí túmọ̀ sí àṣírí bíbò, ṣùgbọ́n kí onítọ̀hún kó súnmọ́ àwọn àgbà kí wọ́n tọ́jú rẹ̀ kó má bàa rí ogun àìsàn o. Ẹ̀yin ènìyàn mi, mo wélé yìí náà mo dánu dúró o.